Qhib qhov rais kuv thaij sab tod saib yog. Ib tsoom saib sawv daws, txoj kev uas nej tab tom pom ntawm no tu lawm na, kwj ha thov tog pob hauv xwb, txaus ntshai kawg nkaus nej ib tsoom saib na. Txoj kev no yog txoj los tau Luam Phab Npas los mus rau Muas Kas Xis na. Txoj kev txiav uas los saum roob los saum Phu Kauj Lav los, txaus ntshai kawg nkaus nej ib tsoom saib na. Pos huab los pos huab kawg nkaus li, tsav tsheb yuav yog xyuas xyuas xim xwb. Qab ke ces kwj ha thov tog lawm xwb na ib tsoom saib na. Peb sawv daws sib soj qab mus saib seb ho zoo li cas, tom ntej zoo li cas, pos huab npaum li cas thiab kwj ha ho tob npaum li cas na ib tsoom saib na. Qhov nej tab tom pom ntawm no yog ntawm Phu Kauj Lav na. Sab qab ke nram no thov tog xwb, lawv kuj thaiv me ntsis rau kuj thaiv zoo kawg lawm thiab. Kuj muaj tej nyuag paib qhia kev qhia tau zoo kawg lawm thiab, muaj paib qhia kev twm phais, twm phais qhia kev hais tias sab nrad tua tsag los kom tsav tsheb ceev faj. Lawv kuj qhia kev zoo kawg thiab, tiam sis txoj kev no yog txoj kev uas siab poj saum ntav roob, txaus ntshai kawg nkaus no ib tsoom saib na. Hnub no pos huab heev thiab, los los kuj tsis pom deb thiab. Tej nyuag kwj ha sab nram no mas tu tsag thov tog rau pem hauv lawm xwb, txaus ntshai kawg nkaus na, rhiab qhov muag kawg nkaus li, tsis yooj yim kiag li na tej kev no. Yog xyuas xyuas xim xwb na, tsis yooj yim na. Kev los lem tag npaum li thiab. Ho pos huab ces tsis pom deb, pom ze ze nram qab ke xwb, tsis pom toj roob hauv pes. Tej kev uas ntub ntub ntawm no yog tsheb tso dej, tsheb txuag loj na, tsheb txuag dej rau nplem na, cov tsheb npas thub tsheb rhuaj loj na, rau qhov txoj kev ntxhab nce toj heev lawm. Txoj kev nce toj ces nplem tsheb tsis noj, lawv ntshai tsam nplem tsheb tsis noj ces lawv thiaj tau txuag, npaj dej txuag lawv cov tsheb nyob rau sab teb chaws no. Lawv yeej muab dej txuag nplem txhua lub sij hawm, thaum nce nce toj tus nplem kub kub lawm ces lawv yuav tau txuag dej pab li no, tus nplem thiaj li tsis kub kub thiaj li noj zoo. Sab tsav ntawm no kuj tau tu lawm na, sab tsav no txaus ntshai kawg nkaus li, sab tsav no siab heev na. Txaus ntshai kawg, yuav yog tsis txhob muaj tauj pob xwb, rhiab qhov muag kawg nkaus li na, mus kiag sab hauv lawm xwb, rhiab qhov muag kawg nkaus. Txog ntawm no pom ib lub tsheb tab tom tuaj rub ib lub tsheb poob qab ke rau sab nram no, lub no yog lub tsheb tuaj muab lub tsheb poob qab ke sab nrad na. Muaj lub tsheb poob qab ke sab nrad, lawv hais tias yog tsheb Hmoob no na, yog Hmoob Thaib teb tsav tuaj no. Ib me ntsis peb mus rau sab nrad mam li tsom koob thaij saib seb lub tsheb ho nyob rau ntu twg lawv ho muab tau li cas lawm ib tsoom saib. Ntu kev no mas tu tsag puag saud los na, tu tsag tu ntau kawg nkaus li, siab kawg nkaus na ntu kev no, tu tsag puag saud los, dej kuav cov av ntws tag nrho los rau lub kwj ha no, ces txoj kev no tau tu lawm ces lawv xeem tuaj nrau dua, tho dua kev tshiab rau cov tsheb mus. Tej no los tseem nkos ntsuav ua qhov taub zom zaws li no, cov tsheb loj lub tsheb npas thub no los txog qhov no ces los daig mus tsis tau lawm. Lub no mus tsis tau na, lub no tseem cuab zog, tseem nres qhov no cuab zog, txaus ntshai kawg nkaus na. Tej kev no tsis yooj yim na, txoj kev no tu lawm ces lawv muab nrau rau tshiab, lawv txo sab roob li no, txaus ntshai kawg nkaus. Yog lub caij no yog caij ntuj qhua lawm xwb, yog lub caij ntuj nag mas tsis yooj yim na. Caij ntuj nag mas zom tsheb heev na. Qhov no yog ib qho me nyuam kwj ha, ib qho kwj ha uas dej ntws saud los na, txaus ntshai kawg na. Tej no tsis yooj yim, nkos ntsuav, lub caij no yog lub caij ntuj qhua lub 12 hlis, tiam sis tseem nkos mus no na, vim hais tias tej roob hav no siab heev lawm muaj dej txhawv na. Sab nrad los tu tsag kiag xws li nej pom no lub txaus ntshai kawg nkaus lub sab nram no tu tsag, tu tsag kiag li no rau hauv lawm. Kev los nplua, yog tsheb tsis txhob npleem xwb, tsheb npleem tsis tau na, thiab txaus ib lub tsheb mus xwb, tsis txaus ob lub tsheb sib zam li na. Tej no yog ob lub tsheb los sib zam ntshe lub twg los tuaj sab nrad ntshe tsis tau luag li, rhiab qhov muag heev. Lub tsheb nyob puag tim no na, lub tsheb puag ta peb los txog sab tid lawv tab tom tuaj rub yog lub tsheb sab tim no na, lub tsheb tim no yog lub tsheb Hmoob no na, poob rau hauv lub kwj ha no. Lawv tab tom tuaj muab ib co tib neeg nyob saum lub tsag av saum uas txoj kev saud, lub tsheb khiav khiav saud rub lub tsheb hauv no na. Lub tsheb hauv no hais tias yog lub tsheb Hmoob, yog Hmoob Thaib teb tsav tuaj no. tau poob rau no na, lub taub hau tawg tas li ib tsoom saib, taub hau tawg tas li, lawv tseem tab tom rub tab tom muab lub tsheb no tawm txog rau ntawm ib nta no, rhiab qhov muag kawg nkaus li, txaus ntshai kawg nkaus no ib tsoom saib na, lub tsheb taub hau tawg tas li, hais tias yog tsheb Hmoob no na, Hmoob Thaib teb no lub tsheb no, txaus ntshai kawg nkaus li, siab kawg nkaus li. Tej tsag av no tsis yooj yim kiag li, tsam tsheb yuav yog xyuam xyuam xim xwb, sab tsag av sab nram no, tsag kev nram no los tu tag li, xws li nej pom no sab no puas tas, ntshe lub tsheb tso ib nyuag ceev zog los yog vim li cas na, ntshe nws los yuam kev rau qhov no na, qhov no tawg tas li, ntshe yog poob ntawm ntu no mus na. Ces pais rau hauv kwj ha tob heev ces lawv sab tid zoo rub ces lawv cov tsheb mus nyob sab tid rub los kuj tsis paub zoo thiab, tiam sis raws li qhov ntsia xoom xaim mas yog poob sab tim no mus. Txaus ntshai kawg nkaus no ib tsoom saib na. Tej kev no mas tsis yooj yim, leej twg yuav tuaj txoj kev los tau Luam Phab Npas los yog mus Kas Xim mus rau Luam Phab Npas mas yuav yog xyuam xyuam xim xwb na ib tsoom saib na, tsis txhob tsav tsheb ceev kiag li. Lawv yeej muaj tej nyuag paib qhia kev, paib speed zoo kawg, qhia zoo ib yam li peb nyob rau sab teb chaws no thiab, kuj thaiv kev ua kwj hoob, thaiv kev zoo kawg nkaus thiab, tiam sis yog txoj kev nce toj heev lawm xwb, tsis muaj chaw mus qhov twg lawm ces lawv tau txo tej toj roob hauv pes no mus. Yog ib txoj kev lav kev txiav mus rau tom Luam Phab Npas, vim hais tias yog sawv daws tsis siv txoj no no ces txoj no yeej pheem na, yog sawv daws tsis siv txoj no yuav tau mus txoj pem Xab Las Phu Khu Mus no ces ib nyuag deb zog na, yuav tau lug nce puag pem Npas Rab Haab pem los, ces deb heev lawm ces sawv daws thiaj li tau siv txoj no. Txoj no yeej yog ib txoj phom sij kawg nkaus, txaus ntshai heev ib tsoom saib. Kwj ha mas tho tog dua puag hauv tej lawm xwb. Lawv yeej muaj tej nyuag paib qhia kev zoo kawg, qhia hais tias kev lem kev nkhaus kom ceev faj los yog muaj kwj ha tej ntawd kom ceev faj, lawv yeej qhia zoo kawg nkaus, yuav yus xyuam xim xwb, tsav tsheb tsis txhob luab kiag no ib tsoom saib na. Tej kev ntub ntsuav uas nej tab tom pom ntawm no yog lawv ywg nplem na, cov tsheb npas thub loj zoo li lub tsheb loj loj nram no na. Cov tsheb no, cov tsheb nyob rau sab teb chaws no mas lawv khiav tej kev nce toj no xwb, tus lawv tsuj nplem tas li xwb na. Thaum lawv nqis hauv mas lawv tsuj nplem tas li xwb, ces lawv yuav tau ywg dej rau lawv cov nplem ntawd kom tsis txhob kub kub thiaj li tom zoo thiaj li noj nplem zoo. Yog tsis ywg ces kub dhau ces nplem tsis laib, muaj teeb meem txog cov tsheb no lawv thiaj tau tsim txog ntawm qhov ywg nplem no los ywg cov tsheb no cov nplem kom tsis txhob muaj teeb meem txog ntawm tus nplem na. Ces tam sim no cov nplem yeej noj zoo kawg nkaus lawv thiaj li kam khiav rau cov kev nce toj npaum li no na. Los txog rau ntu kev ntawm no los kuj pom ib co tsheb loj los nres pawg lug rau ntawm no vim tias txog ntu no ib nyuag tiaj zog ces muaj chaw so. Lub tsheb no tab tom ywg nplem li os, tau piav piav rau nej no na, ywg nplem ces ncho pa cuag lub tsheb kub hnyiab no na. Tej kev no mas tsis yooj yim kiag na, tej kev no mas ntxhab los ntxhab na kwv tij Hmoob na. Leej twg yog tuaj rau sab teb chaws no yuav tsav tsheb xyuam xyuam xim xwb thiab yuav yog cov neeg nyob kam sab teb chaws no khiav khiav kam tej kev no mas thiaj li yuav tsav tau. Ho zoo li peb cov nyob rau sab teb chaws Amelikas no mus mas yuav tau xyuam xyuam xim na, lawv yeej khiav sab yam li peb khiav thiab. Tiam sis tej kev no tsis yooj yim rau peb khiav na, yog xyuam xyuam xim na ib tsoom saib na. Nce toj heev. Tej kev ntub ntsuav, tej kev no ces yeej ntub ntsuav thaum niaj thaum xyoo zoo li no tsis qhuav li na, vim hais tias cov tsheb loj lawv khiav heev, ces lawv ywg nplej heev, lawv ywg dej rau nplej heev ces txoj kev no mas yeej nkos ntsuav ntub ntsuav li no thaum niaj thaum xyoo li. Caij ntuj nag caij ntuj qhua los yeej ntub li no li. Ib tsoom saib sawv daws, ntu kev uas nej tab tom pom ntawm no yog ntu kev uas tuaj nram Moos Kas Xim tuaj mus rau tom Luam Phab Npas. Ntu kev uas nej pom ntawm no yog ntu kev ntawm Phu Kauj Lav na, yog txoj kev Phu Kauj Lav uas lawv cav cav hais tias Phu Kauj Lav, Phu Kauj Lav vim tias nws kam nce toj yog cuaj lav kev ne ib tsoom saib na.